Анатолий Абрамов фотоӳнерҫӗ 60 ҫул тултарчӗ. Раҫҫей журналистсен союзӗн пайташӗ Ҫемен Элкер ячӗллӗ преми лауреачӗ. Ӑста ӳкернӗ кадрсем тӑван халӑхӑн кун-ҫулӗнчи чылай саманта сӑнарлаҫҫӗ. Йӗпреҫ тӑрӑхӗнчи Кӗлӗмкассинче ҫуралса ӳснӗ Анатолий Абрамов фотоӳнерҫе пурте хӗвел евӗр ҫутӑ чун-чӗреллӗ ҫын пек пӗлеҫҫӗ. Ялан ҫӗкленӳллӗ кӑмӑлӗпе вӑл кашни тӗл пулана хӑпартлантармалли сӑмах тупма пӗлет. Фотокамерине нихҫан та алран яманскер, хӑйӗн кадрӗсенче хаваслӑ пит кӑна курасшӑн. Пӗрремӗш сӑн ӳкермелли аппаратне ӑна 12 ҫулта чухне Мӗтри Кипекӗн Кайӑк тусӗ кӗнекинчи сӑнар хавхалантарса янӑ хыҫҫӑн илсе панӑ иккен. Вӑл вунҫиччӗри яша аслӑ шкул пӗтермесӗрех ӗҫе вырнаҫма пулӑшнӑ. Вӑл вӑхӑтрах ӗнтӗ хаҫатсемпе тачӑ ҫыхӑну тытнӑран мана 17 ҫулхи мӗнле ӗнтӗ ҫакӑн пек ҫап-ҫамрӑк каччӑна Йӗпреҫ районӗнчи Ҫӗнтерӳн хаҫата йыхравларӗҫ. Вара эп 17 ҫулта шӑпах та парти пурнӑҫ пайӗн калама та хӑрушӑ редакцийӗнче корреспондент пулса ӗҫлеме пуҫларӑм. Пурте аслӑ пӗлӳллӗччӗ, эпӗ кӑна пӗр шӗвӗр вунҫиччӗреччӗ. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн журналистикӑпа стилистика кафедрин аслӑ преподавателӗ пулнӑ тапхӑрта та Ульяновец, Хыпар, Тантӑш хаҫатсемпе Халӑх шкулӗ журналта фотокорреспондентра ӗҫленӗ вӑхӑтра та Анатолий Серафимович республика пурнӑҫне сӑнлакан нумай кӗнеке валли сӑнӳкерчӗксем хатӗрленӗ, ятарлӑ альбомсем кӑларса тӗрлӗ премисене тивӗҫнӗ. Мӑшӑрӗпе Галина Абрамовӑпа пӗрле хула шкулӗнче вӗренекенсем валли чӑваш чӗлхи учебникӗсем кӑларнӑ чухне вӗсене илемлетме пулӑшнӑ. Ялан вӗрентӳ ӗҫӗнчи Анатолий Абрамовӑн вӗренекенӗсем те чылай. Хӑйӗн чи пысӑк вӗрентекенӗсем тесе вара вӑл чи малтан ашшӗпе амӑшӗ тесе шутлать. Чи сӑваплӑ вырӑнӗ тӑван ялӗ, ҫуралса ӳснӗ кил вырӑнӗнче ҫӗкленӗ кермен. Кӑҫал ӗнтӗ эпир Ҫӗнтерӳ пулнӑранпа 75 ҫулне паллӑ турӑмӑр. Вӗсем ҫинчен кӗнекесенче те ҫырнӑ. Бурмистровӑн кӗнекинче, Астӑвӑм кӗнекере вӗсем иккӗш те ман иккӗмӗш Украина фронтӗнче Германие ҫитнӗ ҫӗнтерӳҫӗсем. Ман атте, вот вӑл питӗ кӗнеке вулама юрататчӗ те, эпир пӗчӗк чухне Никифор Мранькан Ӗмӗр сакки сарлака кӗнекине вара эпир пӗчӗкскерсем ҫӑвар карса итлеттӗмӗрччӗ. Вот кӗнеке вулама юратасси тата мӗн те пулса ҫырма тӑрӑшасси вӑл ман аттерен. Анатолий Абрамов фотоӳнерҫӗ ҫинчен ытларах пӗлес тесен сире тунтикун утӑ уйӑхӗн вунвиҫҫӗмӗшӗнче тӑхӑр сехет те 35 минутра эфира тухакан «Вести» интервью кӑларӑма пӑхма сӗнетпӗр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Владимир Синдеев, Виктор Степанов.